Мый Ефимова Лидия Егоровна улам. Шорунжа селаш шошын кушкынам, битяши улмем годым шинчаш килаш толынам, авам ден кушкынам. Авам ден коктын марлан кайнешкен изи гына пӧртыштӧ илен улына. Вара школыш кайынам. Школым тунем лекмеке, морко заводыш пуренам пашам. Пашам ыштыме жапыште лектынам шинчашкак марлан, Ефим Геннадий Поликарповичлан. Йоча жапыште пеш чот веселан эртарен улына, чараҗолын модын куржталме жап пеш чот веселан эртен. И вара изишак стихотворенийым олмем шукта, хотя бы ик куплетым. Вот тиде жап шижде вашке эртале, шеҥше велыш кодынам илаш. Лӧзаҥ шогалын, мер пеледыш семын пеледалтын, шке пиалемым вашлийынам. Вот тыгайрак мемнан илыш.